In zavain good morning vekule ni thar dom takmi betolal pa chu fakin omro se tu kena atu thiang lim kan ngai thla ho tur chu lalte pakhatna bung som pakwa le bung som ni ani lalte pakhatna bung som pakwa sinai tlanga eleja kal tin ahaba chuan eleja thil ti zong zong khandeya zol nei zong zong atha tho tenen jezebeli ashela ti chuan jezebeli chuan eleja hena khami te zinga me pakhat nun na angkhan nak tu kheti hun ma inun na kasiam sak velo chu chuan pathian ten anti ti in mi ti mai sela chu aina sa po in ti in mi atira ti chuan ahlawa athawa atan seta a judair mabir saba khwa awathenga chu ta chuan achia hlo anut chia ani ero chu thalera ni khat bana akala juniper thing hnuaya achua tin thi adil ta a atok ta e olel pa tuna hian kanun na hilamai te kaputi ayin ka chachuam big si lawa ati a ti chuan juniper thing hnuaya chuan amu hilta a tin ngai te vantir ko hian aron khoya ahnena thola eiro ati a tin ahan envela ngai te alubula chuan changper lungsa a hem mindiam le tui thol he alo oma ti chuan a eya a ina amule ta a tin lalpa vantir ko chu alo kal non le a aron khoya thola eiro ikalna tur ichel lawange ati a tin athawa a ina ti chuan chu awang chuan pathian tlang horep thlengin ni somli le zan somli akala tin chu tapu pakhat chu awatlenga chu ta chuan a omta a tin ngai te lalpa thu a hnena alo thlenga a hnena heta hian enge iti elija ati a ani chuan lalpa sipai hode pathian tan hian chanhem kangai em china iswela tha ti chuan I thuthlung an hoisena I mai chamte an ti chima izol nei te khandein an sa thlum si a alo om chu keima chau hi kani a kanuna milak sak an tumani ati a tin ani chuan wachhuakla tlanga son lalpa ma wading ro ati a tin ngai te lalpa alo kala thlipuina takin tlang te chu lalpa ma chuan aron chem khi a lungpui te chu aphel rem ruma nima sela thli a chuan lalpa chu a omlo tin thitle so chuan lir alo nginga nima sela lir nginga chuan lalpa chu a omlo tin lir ngin zo chuan me alo chuaka nima sela me a chuan lalpa chu a omlo tin me zo a chuan odam diai hi alo chuaka tin heti hi ani a elijan chu asha chuan apuanin amai akhua awachhuaka pu kongka a awadinga tin ngai te o in ahnena heta hian enge iti elija aronti a tin ani chuan lalpa sipai hote pathian tan hian chanhem kangai em china iswela thatela chuan I thuthlung an hoisana I mai chamte an ti chima izol nei te khandain an sa thlum si a alo om chu keima chau hi kani a kanuna milak sak an tumani ati a tin lalpan a hnena hole talengin thaler lama damaska khwa an kalro iwa thlen chuan surya lalatan hazel a shiak ithi anga tin iswel lalatan nimsia fapa jihu a shiak ithi anga tin I o azol nei ni turin abel mehola khwami safata fapa elisa shiak ithi bokang tin heti ani anga hazel khandei pumpela piang chu jehuan athatanga tin jehua khandei pumpela piang chu elisan athatang nima sila iswel roma hiam baal ma ala chingchingai lo le lafop ngai lo mi sang sari katan ka humdon ani ati a elisa ko na chuti chuan chuta ta chu achhuaka safata fapa elisa chu awahmu a ani chuan lei alo leta ama chuan sebong tuak som le tuak ni a oma a som le pani na chu ama in alo khala tin elija chuan awapana apuan awabatira tin sebong te chu akalsana elija chu a uma kanule kapa kawa fopri isetange o ti chuan karon zuyang che ati a tin ani chuan anena wa hole ta che enge ka ti che khale ati a tin awasui chu a honga sebong tuak khat akhala chu atala asa chu sebong thuam hno te chuan a chuma mi te asema an eita a ti chuan athawa elija chu a uma arong abol sakta a lalte pakhatna bung somni surya ne na indona tin surya lal ben hadada chuan asipai ho song a khom veka lal som thum le pani antela sakole to lai lir tene na han chawa samari khwa han hwala a han beya israel haba ne na chuan khopui chunga mi atira anena ben hadadan heti hianati itang karwale irang ka chakte kha kata ani e inu puite le ifate acha cha te chinin kata ani ti in atia tin israel lal chuan alo changa olel ber kapu isoi ang chuan ani alom ke male kani song chu ita ani e atia tin amitir de chu an local le a
ben hadadan heti hianati inena itang karwate irang kachakte inupuite ifate chumi peturani ti in mi karon tir taka nema sela naktuk heti hunvela hian kamite inena karon tiranga I in le imite inchu anron dabdonani tin heti hi ani anga imitla apyang te chu anla anga anron kalpui ve kang ti in anti a ti chuan Israel lal chuan arama upa ho zong zong chu akawa lo shete ukhai he mi hian thil chalo tak ti atum sia hi ka hnena mi aron tira kanupuite ka fate ka tangkarwate ka rang ka chakte aron ngena kalo hnial po ani si lo ati a tin upa ho zong zong le mi pui ho zong zong chuan a hnena lo ben khon du su rempo ti heksu anti a chuti chuan ben hadada mitir te hnena chuan lalber ka pu hnena chuan ichia hlo hnena mi tira iron ngen masak zong zong ang kha chuan ka ti anga ama ero chu hei hi zong ka ti theilawang ati e tira o ati a tin amitir te chu an kal le ta a chumi thu chu an va thlen le a tin ben hadada chuan a hnena mi atir le a ka hnung sui tu ti zong zong hian samari khowai vut ve khat cheu po an mu thei don chuan pathian ten an ti ti in mi ti sela chu aina sa po in ati a tin Israel lal chuan a changa mi a inral thuam lai ringin a inral thuam na hlip thlato ang ringin an wangai leve ti in vashil ro khai ati a tin heti hi ani a amale lalten book te zu an lo in ho lain chumi thu chu ben hadada chuan a lo shia a ami te hena chuan in siam ro khai ati a ti chuan kho beitur chuan an in siam ta a tin ngai te zol nei pakhat hian Israel lal ahaba chu avanaya lalpan heti hianati he mi puitam takhi I mu em ngai te voina hian ikuta ka pedonani ti chuan ke hilal pa chu kani ti isia ang ti in ati a tin ahaban tu mangin mo ati a tin ani chuan lalpan heti hianati ram chen te ho tu te tangwal ho mang hian ti in ati a ti chuan ani chuan tu in nge ral re lang ati a tin ani chuan a changa nangma in ati a ti chuan ani chuan ram chen te ho tu te tangwal ho chu a han khoma zahni le som thum le pahni anni a tin chu mi te zo a chuan mi zong zong Israel a tha te zong zong chu a khoma sang sari anni a tin chun lai taka hian an va chuak ta a ben hadada le lal ho ama chan pui tu lal som thum le pahni te ro chu buk te a an lo in ruya tin ram chen te ho tu te tangwal ho chu an va chuak masa a tin ben hadada chuan mi atira anni chuan samari khwa changa lo chuak an ome ti in an shila tin ani chuan inrem tuma local anni le anungin lo man ula indo tuma local anni le anung bokin lo man ro ati a ti chuan chung ho ram chen te ho tu te tangwal ho le aron zui tu sipai ho te chu khwa ata an chuaka tin an va bitum chho chu an va thata ti chuan surya ho chu an tan chita a Israel ho chuan an oma tin surya lal ben hadada chu sakor chunga chuangin sakor chung chuang mi te nen an tan chuak ta a tin Israel lal chu ava chuaka sakor le to lai lir te chu ava beya surya ho chu athat chiama surya in abeinon tin zol ne chuan Israel lal chu ava hnaya anena inti chak so langin iti dan tur ngai to ro khai kum alo ve hian surya lal chuan aron beile don chenia ati a tin surya lal ho te chuan anena an pathian ni tlang pathian ani a chuwangin ke mani ain an chakani hi phaizola be to ila anni ai chuan kan chak zok nge yange tin hetiang hian ti angche lal ho hi an zawain thak vekla an aya ram op tu te da langin tin sipai ho sakor le to lai lirte I chan tak za chi akha sipai ho din chale angche ti chuan phaizola kan beyanga anni ai chuan kan chak zok nge yange anti a tin an thu chu apoma chutiang chuan atita a tin a kumle a chuan heti hi ani a ben hadada chuan surya ho chu akhoma Israel ho te beiturin aphek khwa a han chawa tin Israel a thate chu an pung khoma ei tur te an chek te a beiturin an thokta a tin Israel a thate chuan kel no tlem te rwal ni ang lekhian an va evve a surya ho te ro chu aram kha in an khatmup maya tin pathian mi chuan Israel lal chu avanaya avabia anena lalpan heti hianati surya hovin lalpa chu tlang pathian ani a ruam pathian song ani lawa anti ani chuwangin he mi puitam takte hi ikuta ka pedone ti chuan ke hilal pa chu kani ti in sia ang ti in ati a tin ni sari chung se chu an in epringa tin heti hi ani a ani sari ni chuan anin beita a tin Israel tha te chuan surya mi te chu ni khata se pai noi khat an thata midang te ro chu apheka khopui chunga an tan luta ala omate chu mi sing ni le sang sari kul chimin adel hloma tin ben hadada chu atan chia a khopui chunga pindan chungrilan aluta tin a hoten anena ngai te
Israel chung ko zinga lalte chu mi khongai thei tak lal an ni ti thu kan sia a sai ipwan fengin kan luwa shui in lingin Israel lal hne na min vakal tir ro khai ani chuan azwa du mial ma na che an ti a chuti chuan sai ipwan an fenga an luwa shuin an linga Israel lal hne na chuan an vakala ichia hlo ben hadadan khongai takin mi zwa ro se ati e an ti a ani chuan aladamani mo ka una pa ani alom ati a chumi te chuan ngai chatakin ari ru thu tak asoyani ang ti ringin I una pa ben hadadani e an ti vara ti chuan ani chuan vakal ula ro shwai ro ati a ti chuan ben hadada chu alo chuaka anena akala tin ani chuan tulai lera alo chuan tira tin ben hadada chuan anena kapain ipala ka khwa alo lak tak te kha ka pikir le anga tin kapain samari khwa ador pui mun asiamang khan damaska khwa idor pui mun tur isiam vedonia atia tin ahaba chuan chutianga thu in thlung chuan ka kalti rangche atia chuti chuan anena thu athunga akaltir ta a zolnein ahaba athiam lo tin zolne fapa te zinga mi pakhat hian lalpa thu in achampa hnena mi han vote khai atia tin chu mi chuan avodu lawa ti chuan anena lalpa thu I oi lo wangin ngai te nang hian miliam san vele sakei baknein alo si angche atia tin aliam san ta vele chuan sakei baknein alo mu a ase ta a ti chuan midang awa mule a mi han vote khai atia chu mi chuan a han vua a avosil ta a chuti chuan zol nei chu akala kalkonga lal alo changa achal shenna amit khuin a in bol dang lama tin lal alo thlen chuan lal chu alo awa ichia hlo hi indona run pui hmuna ka vakala tin ngai te mi pakhat thi alo hoya ka hnena mi pakhat aron shwaya he mi hilo veng ro atlan bo hlau zongin anun aya inun ichananga ani lo le tangkarwa talen khat ipeturani ati a tin ichia hlo hi ka boyvel chunga wangin alo bo ta dai maya ati a tin Israel lal chuan anena chutiang tak chu ani ichunga thutlu chu nangma in zuk titlu to diam chia ati a tin ani chuan amit ata chal shene chu ahlim ta thuaya tin Israel lal chuan zol nei te zinga mi ani ti ashita a tin ani chuan anena lalpan heti hianati ka an chelo achu ichwa ta ka wangin anun aya inun ami te aya imi te chanang ti in ati a tin Israel lal chungui takle lungni lo takin a ho a samari khwa a akalta a lalpan athuthiang hlim kan sata malmin somsak cheu sela vo inilengin lalpa tharau thiang hlim chuan vengin ompui cheu cheu ro se